Sa, nwi, tham, brwi, ba, dok, sini, char, chuku, chi. Chisa, chinwi, chitham, chibrwi, chiba, chidok, chisni, chichar, chichuku, nwichi. Nwichisa, nwichinwi, nwichitham, nwichibrwi, nwichiba, nwichidok, nwichisni, nwichichar, nwichichuku, thamchi. Thamchisa, thamchinwi, thamchitham, thamchibrwi, thamchiba, thamchidok, thamchisni, thamchichar, thamchichuku, brwichi. Brwichisa, brwichinwi, brwichitham, brwichibrwi, brwichiba, brwichidok, brwichisni, brwichichar, brwichichuku, bachi. Bachisa, bachinwi, bachitham, bachibrwi, bachiba, bachidok, bachisni, bachichar, bachichuku, dokchi. Dokchisa, dokchinwi, dokchitham, dokchibrwi, dokchiba, dokchidok, dokchisni, dokchichar, dokchichuku, sinichi. Sinichisa, sinichinwi, sinichitham, sinichibrwi, sinichiba, sinichidok, sinichisni, sinichichar, sinichichuku, charchi. Charchisa, charchinwi, charchitham, charchibrwi, charchiba, charchidok, charchisni, charchichar, charchichuku, chukuchi. Chukuchisa, chukuchinwi, chukuchitham, chukuchibrwi, chukuchiba, chukuchidok, chukuchisni, chukuchichar, chukuchichuku, tasa. Chwng bwskangni lama himte himte ukulukni lamano pogwi phairwk phairwk, haikheno chini hukumu mukumu komorwi thangrwk thangrwk. Chwng kubun dophani kokthai bai rwngnogo swrwnglaimang swrwnglaimang, chini dophani kokthai khe sajakya wngte wngte komorwi thangrwk thangrwkgo. Aboni bagwi ang tini norokni thani kaisa message through phaikha bayarok, norok obono naidi tai swrwngdi tai norokni bayarokno share khaidi. Bayarok omswk bai payakho, ang norokni bagwi teibo chini kokborok kokthai kwbangma kwmawi tongmarokno khursai tubunani chaitugwi tongo. Tai norok ani o channel no subscribe khaijakya tongkho hwnkhe khlai tongsokdi bayarok, tangwi hinkhe ang video upload khaikhe hinkhe no norokni oro notification sogwi hinkhe tai norok buini sai swkang phatsa khe naimanano. Hambai.